Thangṭhatnak le upatnak kan in pek. Kan thinlung le nunnak dihlak kan pek. Na duhnak tling ko seh. A fekmi na dawtnak cu hla in ka sak lai. Ni chuah in ni tlak tiang na ṭhatnak nih a ka zulh. Zumh awk tlak na sinak ka chim thluangthluan ko lai. Ka Pathian, ka hawikom ṭha na si. Bawipa na ṭha, na ṭha zungzal in. Bawipa na ṭha, na ṭha zungzal in. Bawipa na ṭha, na ṭha, na ṭha zungzal, ka Bawipa. Zeithil ka ton hmanh ah na vel kei caah za. Ni chuah in ni tlak tiang na ṭhatnak nih a ka zulh. Zaangfahnak na ngeih zia ka aupi zungzal lai. Ka Pathian, ka hawikom ṭha na si. Bawipa na ṭha, na ṭha zungzal in. Bawipa na ṭha, na ṭha zungzal in. Bawipa na ṭha, na ṭha, na ṭha zungzal, ka Bawipa. Cang na lai. Bawipa na ṭha, Chat birthday biatawi kha hmaizarh caan nih si tuzing tuni an van thanh sual in a um lai lo. Mah ka zawn ah khan thawngthanh biathi kalmi report Vice Chairman a dih bak khan CE kan fale kha an rak lut te lai. Mah te kha kan lungthin tein rak i remh cio hna selaw timi kha kan bulletin kha ka van in cah ta duh hna, sawm ka van in duh hna. Zarhkhat chung kan umkalnak ah Bawipa nih lam a kan hruai i vawlei si caah lungretheihnak tete, tlamtlinnak tete tampi tongmi kan um ko lai. Sihmanhsehlaw tuzing thawhṭhan ni ceu dawh dam tein a kan hmuhter i kan hmuhter lawng si loin tikah biakinn thiang chungah hmunkhat tein thangṭhat awkah rak chuak khomi lupa le nau vialte nan cungah lawmhnak kan nei i lam a kan hruaitu kan Pathian a min thangṭhat si ṭhan ko seh. Cathiang ka van rel lai i khadih kan kan hramthok kan pumhnak program uktu nih khan thla kan campiak te lai i kan bulletin ning te khan kal kan khawh kan van i zuam te hna lai. Tu kan chim bantuk khan vawlei si caah tlamtlin lonak tete zong um ko lai, sihmanhsehlaw tuzing tuni caan ka van rel duhmi Bible ca te hi thazaang van la, la hna usih law tuni ah kan fale nih an rak tuah dingmi an rak au dingmi kan program kan tuah dingmi vialte kha kan, kan lungthin chung tein biakṭheng kan rak rat tikah kan lungthin chung te pumpak cio in timhtuahnak nei hna usih law zeidah kan rat hnawhchan timi te kha kanmah tein tu van i check tuah hna usih law a thadermi kan um si ahcun thazaang thar lak i tim hna usih law a ṭhawngmi kan um ahcun ṭhawn chinchin i tim peng hna usih. Na dirhmun kha i zoh cio usih law Bawipa sinah fek tein kan mithmai chia hna usih ti kha ka van in sawm hna. Isaiah 40:28 khan ka van rel lai. Nan hngal lo maw, nan thei lo maw, Bawipa cu zungzal hmunmi Pathian a si i amah nih vawlei kha a ser dih. Zeitik hmanh ah a ba bal lo i a thazaang a tlawm bal lo. Ahohmanh nih a lungthin kha an hngal lo. A dermi le a bami kha thazaang a pek hna. A nomi hmanh kha an tha a der tawn i Tlangval hmanh kha an tha a ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a bochanmi cu thazaang thar an la, mupi bangin an zuang lai, an tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a di lai lo. Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Thlacam hna sih. Sunparnak le lianngannak kan khatmi kan Bawipa le kan Pathian nung zarhkhat chung kan um kan kalnak Bawipa na kan umpi i tuzing caan hna Bawipa nangmah tlang thiang ah nangmah thangṭhat kho dingin minung hi vial nangmah nih lam na kan hruai caah kan i lawm tuk in min thiang thangṭhat si ko seh. Kan ṭuan kan kawlnak cio na kan umpi kan i lawm tuk. Tuzing caan hna Bawipa nangmah thangṭhatnak i kan rat tikah Bawipa kan hramthok in kan laifang na dongh tiang Bawipa nangmah nih kan umpi ko, lam kan hruai ko, kan nunnak kan caan vialte nangmah kut chung an chanh ko. A thiang tukmi Khrih Jesuh na min bochan thla ka cam Pathian. Amen. Kan zapi tein kan dir hna lai i hla number 62 kan sa hna lai. Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si, khamtu khuaruahhar ngai a si. Lungpi chungah ka thlarau kha thu i lawmhnak tiva kha ka hmu hna. Lungpi chungah ka thlarau kha thu ko, thladem petu lungpi chungah. Amah dawtnak chung ah khan ka nunnak cu a chia i a ka huhphenh fawn. A kut in a ka huhphenh ko. Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si, ka thilrit kha a ka lakpiak. Amah nih a ka dong i ka ril lai lo, nifatin thazaang a ka pek. Lungpi chungah ka thlarau kha thu ko, thladem petu lungpi chungah. Amah dawtnak chung ah khan ka nunnak cu a chia i a ka huhphenh fawn. A kut in a ka huhphenh ko. Thluachuah rel cawk loin a ka. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Bible study in kan Pathian biaknak kan peh lai i cu kan peh hlan te ah pakhat te thawngthanh bantuk dengmang te van chim ka duhmi te um i cucu zeidah a si ti ahcun kum hram thok dengmang bantuk a si. Kan worship order te hi tlawmpal te van i remh kho deuh usih law ti te kha van chim ta ka thinlung ah um i cute cu ka van chim ta lai. Tunai ah kan hman lengmang bantukin kan worship order te hi cu hlan kan theih bantuk tein tunai ah Bawipa thlacamnak kan cam dih in hika ah kan kalpi lengmang mi thawhlawm thlacam te ah khan music in a kan hruai i music a kan hruai dih tein thlacam a si i a caan ah cu music nih a kan hruai ve mi zapi thlacam kha music nih van kan hruai ṭhan i kan theih bantuk tein kha a sullam cu zeidah si ti ahcun music nih van kan hruai mi kha a caan ahcun hi music a kan hruainak a sullam cu biachim ta Bible carel ta khi um hlah seh ti khi saduhthahmi a si caah khan music nih a kan hruainak si caah khan kan Khrihfabu aho cio kan si zong ah hin hika i kan worship order te hi theih khawh le zulh khawh te hi i zuam hna usih ti te kha zaangfah nawl kan van duhmi hna si. Zei ruangah ti ahcun a caan ahcun kan i pumhnak hi kan a sau tuk tawn a timi zong an um i kha bantuk tete nih khan a kan laklawh tawn. Cucaah cu a si khawh ahcun kha bantuk i music caan a van i thlen lai te ah hin kanmah caan a phak lai te ah hin hmailei ah rak chuak tuan usih law khi caan hngah hau lo tein khatite khin kal kho lengmang hna usih law cute cu a herh ngaingaimi a si rua. Music nih van kan hruai in khan thla kan cam hna lai ti zong khi chim a haumi si lo. Thla cam colh ding si ko. Hramthok thlacam zong kha thla kan cam lai ti kha a haumi si lo, a kan hruaimi si. Thawhlawm thlacam zongah music nih a kan hruai duh channak kha khate si ti te kha van langhta ka duhmi si. Tuchun hi Palm Sunday tumkau Pathian ni tiah auh a si i tuni hi a biapi ngaingaimi zarhpini Pathian ni a si ti kha van langhter ta ka duh. Cu ahcun PowerPoint ka van tuah pah ko nain ka kua manh deuh vak hna lo i hika a hmuh zong van hmu ngat e an van hmu i van ṭhat ngai si kai lawm. Hika te ah Mathai thawngṭha dal 20 le dal khat in relnak pakhat in 11 si tampi cu kan chim lai lo. Cucaah cun hika dal nganak te relnak panganak te ah zeitindah kan hmuh ti ahcun Jesuh Khrih hi Jerusalem a luh lai te hika Jerusalem a luhnak ding a sullam cu zeidah a si ti ahcun kan biakmi kan Pathian hi Jesuh Khrih hi siangpahrang vialte lak i siangpahrang a sinak kha hika hin a langhternak a si. Cucaah cun hika Palm Sunday hi Jesuh Khrih an hnuhnung bik vailam cung i a thih lainak cu hmelchunhnak a langhnak ding hi a si caah mi cheu nih cun Mirang nih cun an timi cu Holy Week tiah an ti. A thianghlimmi zarh tiah tutan zarh hi auhmi a si. Tunin hmaizarh hi thawhṭhan a si lai caah hi ningani ah kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih hi vailam cungah Rom ralkap nih kanmah sual ruangah hika Pathian nih a planning a simi hika ai timhtuahmi a langhnak ding zarh a si caah hika zeitindah an auh ti ahcun Holy Week ti zongah an auhmi si. Cucaah cun hika kan chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun tuzarh hi zumtu hna kan cah biapi ngaingaimi zarh zong a si. Cucaah cun hi relnak panganak ah zeitindah kan hmuh khawh ti ahcun Zion fanu cu va chim u law na siangpahrang cu nanmah lei ah a ra lio. Amah cu minunnem a si i la, la cu a hun i cit, la note a hun i cit, va ti u tiah a timi tlinternak caah khan a si. Jesuh Khrih hi a donghnak hi vawleicung i a um lainak nangmah le keimah khamhnak ding caah Pathian nih a timhlamhmi hika a chim duhmi cu Zion fanu tiah a ti. Cu Zion fanu cu siangpahrang kan biakmi siangpahrang a si. Jerusalem a luh lai ah a chimmi cu la note ai cit lai i Jerusalem ah sunparnak he a lut lai ti kha Matthai thawngṭha dal 20 le dal khat relnak panganak te ah hin a langhter. Cucu nangmah le keimah sual tlatnak ding ca a si. A pahnihnak ah kan hmuh khawhmi cu Johan thawngṭha dal 12 relnak 33nak zongah kan hmuhmi cu zeitindah a si ti ahcun cucaah kuhchuk hnah kha an i put i amah don awkah khan an kal e ti. Hi siangpahrang a langhnak ah sunparnak an peknak dingah kuhchuk hnah an neihchiah vialte kha an phah i Jesuh Khrih caah an pek i sunparnak an pek. Micheu nih hni le puan fenh aih a nei lomi nih thinghnah kha an lak i cu in cun sunloihnak an pek, thangṭhatnak an pek ti kha hika hin a langmi a si. Cucaah cun hi pa hi ahodah a si ti zongah an hal phahnak khi a si. Cucaah cun kuhchuk hna in Pathian cu thangṭhat ko u, Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh tiah Cathiang kan hmu i cuticun an au i cu an au hnu Jerusalem khua i a luh tikah hin zeitindah an ti ti ahcun Matthai thawngṭha dal 20 le dal khat relnak pahra in hleikhatnak te kan van zoh ahcun mi vialte nih hi pa hi mi zeidah a si hi pa hi ahodah a si tiah mi nih khan an rak hal hna. Zeiruangah ti ahcun minung sasawh hi Judah siangpahrang vawleicung mi vialte siangpahrang a sinak a langh tik mi nih an thangṭhat i thangṭhatnak an pek tikah khan mi vialte nih micheu nih an timi cu hi pa hi hodah a si tiah an ti. Cucu Matthai thawngṭha dal 20 le dal khat relnak pahra in hleikhatnak ah an timi cu hika in ka van rel ta lai. Jerusalem khua chungah an va luh tikah an khuapi in an i tuai i hi pa hi ahodah a si tiah mi nih khan an rak hal hna i hi pa hi Galilee ram Nazareth khuami profet Jesuh a si tiah an ti. Mipi nih khan an leh hna. Cuticun mipi nih an leh hna. Hi Jesuh Khrih hi Galilee ram i Nazareth khuami profet pakhat a si e tiah an rak leh hna. Cucu a sullam cu zeidah a si ti ahcun Jesuh Khrih hi vawlei ah nauta in a chuak ko hmanh sehlaw a tik le cu caan ah siangpahrang a si ti kha hika ah langhter duhnak ah hika hin an halmi le an lehmi a si. Cucu khoika in dah a tlin ti ahcun profet Zekhariah dal kuanak relnak pakuanak ah a chimmi cu i lawm tuah u, i lawm tuah u, Zion fanu fakpi in au tuah Jerusalem fanu, zeicahtiah zohhmanh na siangpahrang cu na sinah a ra lio, amah cu teitu a si, teinak cu amah ta a si. Toidornak tein la cungin la fat la fanote cung i cungah aa cit in a ra lio tiah a ti. Cucaah cun hika ah kan hmuhmi cu Profet Zekhariah nih a rak chim chungmi a tlinnak ah Jesuh Khrih nih hin Jerusalem khua i laa note citin mizapi nih a ra, a ra lai dingmi Jesuh Khrih a voihnihnak a rat te tik i nang le kei nih kan thangṭhatnak ding hmelchunhnak ah Zekhariah i a rak chimmi hi atu a ra lai dingmi zarh ah Jesuh Khrih amah kudai nih amah pumpak bakin Jerusalem khua ah nangmah le keimah caah siangpahrang a sinak, tlanhtu a sinak, Messiah a sinak, a kan khamhtu a sinak a langhternak hmelchunhnak ah hika hin kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Zekhariah nih a rak chim chungmi cu i lum, i lawm tuah u, i lawm tuah u, Zion fanu fak piin au tuah tiah a timi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi toidornak tein kan sinah a rami a si i cucu Salm zong nih zeitindah a langhter ti ahcun Salm 118nak relnak 25 in 26 ah kan kan khamh tuah mu Bawipa kan khamh tuah Bawipa thluachuahnak kan pe ko Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuahnak a pek hna tiah a ti. Cu ve bantukin tuni ah nang le kei Palm Sunday ah Jesuh Khrih hi Jerusalem ah lut dingin thangṭhatnak pek dingin ai timh cuahmah lio hika nang le kei siangpahrang sinak hmelchunhnak ah kan hmanmi zarh a si. Mipi nih hika an thil an neihchiah vialte in thangṭhatnak sunlawihnak an pekmi ni si. Cucu Palm Sunday tiah timi a si. Cucaah cun kan thinlung chungah timhtuahnak nei hna u sih law a ra lai dingmi thawhṭhan ni ah siseh hi Jesuh Khrih kan ca i temhinnak a tuarnak ding hi nang le kei nih ruat bu tein timhtuahnak nei hna u sih timi te tu zing caan ah van chim van rel ka duhmi si tampi kai lawm. Tuzingka na ceu dawh ah a kan phakpitu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na dihlak tein dir ding ka sawm hna. Thank you. Tuzing Bawipa thawhṭhan ni sunglawi Palm Sunday hna zong dam le lawm tein Pathian nih lam a kan hruai. Amah thangṭhat kho ding minung tampi zong nan rak chuahmi kan hmuh tikah lam a kan hruaitu Pathian cungah kan i lawm i amah thangṭhat ding a rak chuakmi zumtu Pathian fanu fapa nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti te kha hmaisa van chim ta ka duh. Nan dihlak in Bawipa nih daihnak in pe ko hna seh ti te kha van chim ta ka duh. Kan hnu zarh nilini khan kan pastor te ṭhithruainak in keimah le kan ngunkeng kan secretary zong a voi 20 le voi hnihnak CBC USA BT meeting zong dam le lawm tein kan kal kho. Lunglawmhnak tampi kan ngei. A nuamh zong kan i nuam. Style zong kan vai style deuh rua tiah ka ruah. Hotel ṭha te a kan hlan piak. Zalong te le nuam tein kan um khawhmi cung zong Khrihfabu nan cung zong kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka duh i a kal khomi caan a petu nan dihlak cung zong kan i lawm tuk ti te kha a hmaisa ah van chim ta ka duh. A kan donpiaktu hi DC area a ummi Lai Church pawl an si. A kan tawlrel ning a ṭha taktak an cungah kan i lawm tuk ti te kha anmah sin zong a lunglawmhnak bia van chim ta ka duh. BT a kai khomi hi minung 248 kan si. Kan tam ngai ngai. A nuamh zong a nuam, a kan ṭhihruaitu an thiam, an cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei ti te kha van chim ta ka duh. Bia kan khiahmi hi a tam ngaingai. 29 bak kan khiak bia kan khiahmi hi. I cu kan khiahmi 29 chungah cun mipi nih kan theih awk a tlak ko rua tiah ka ruahmi tete kha tlawmpal te kan van chim hika hin van chim khawh kai zuam lai. 2026 hin cun kan hnu i Indiana ah CBC USA nih inn hmun an cawkmi acre 105 si rua tiah ka ruah ka palh lo cun panga te kha tuan te ah man pek a hau. A karh zong kha a tam ngai caah kum nga chungah hin i pe kho seh law timi saduhthahnak te kha an ngeih caah khan zei kan ti hnga Khrihfabu kip a ummi nih hin vei hi 0.5% te hi kum nga chung i tho seh law cucu i pe seh timi saduhthahnak te kha kan ngeih i cute cu kum nga chung 0.5 te kha kan thawh dingmi kan thawh dingmi a si te lai ti te kha mipi sinah van chim ta ka duh. Cu hlan kha CBC USA ah kan i pehtlaihnak kha 5% a si i atu cu 5.5% te kha pek ding a si te lai timi te kha van chim ta ka duh. Lunglawmhnak thawng a si tiah ka ruahmi cu Montenegro timi ah a ummi CDF Sporting ca i tangka kan thawhmi kha 12 million 12 million tiah kan chim pah lengmang mi te kha kan pale hna nih he tiah an si khawh tawk tein an van tawl rel i naite ah thawngṭha kan thanhmi cu ting hnih le thong 20 le thong thum te kha CBC USA ah bank account ah khan tlamtling tein a lut cang timi thawng te kha lunglawmhnak thawng ah kan thanh. A tang rihmi zong hi kan hmuh cia la ti cu kan chim kho rih lo nain a tlam a tling te kho men timi cu zumhnak an ngei ko timi te kha mipi sinah thawng van thanh ta hna ka duh. CBC USA hi a ṭhancho chin lengmang caah hin full time rianṭuantu zong hi i chap ko seh law timi saduhthahnak an ngeih caah khan finance secretary zong hi tukum cun part time tein a si khawh ceh la seh timi kha mipi nih lungtlinnak kan ngei. Youth director zong hi kan herh ko cang tiah an ruah caah khan youth director zong hi full time tein rian ṭuan te dingmi a si. Cu lawng si loin CENLD timi department zong kha zeiti si zong ah full time in CBC USA nih hin i ngeih ve cang seh law timi kha biakhiahnak lungtlinnak kan ngei ti te kha van chim ta ka duh. Cun cu hlan chungah kan ram harsatnak ruangah kan thawh tawnmi hartongmi hna caah 5% ti kan thawh tawnmi te kha tukum in cun 3% ah khan van ṭhumh a si cang ti te zong kha thawng van thanh hna ka duh. Cu lawng si loin next ah CBC USA a kan hruaitu ding hi hna hi si hna seh ka ti ko lai cu ham chungmi nominate an tuahmi te hna kha an si i zaangfahnak tein na van kan kir piak ta kho deuh maw? Van kir deuh ta law. Aw khikhi ham chungmi nomination committee pawl nih ham chungmi an si i Myoki ah khin civui a um tikah khin thim an si te lai ti te kha van chim ta ka duh. President ah Reverend Dr. Van Ni a si lai, Vice President ah khan Reverend Tha Cung Nung. Khika nan van rel mi te khin si ko. Kan GS ah khan Reverend Dr. Hrang Hlei kha nominate an tuahmi si. AGS ah khan Reverend Dr. Za Thawng Cin. Hika zawn te ah khin finance lei ah khin Pi Dawt Fam Thla Ceu Indi ummi si. Assistant ah khin Pu Ro Ceu khite khi kan pale nih nomination committee pawl nih hamchungmi an van kan chimhmi an si. A van chang te kha zaangfah tein oh khi khi mission director caah Reverend Van Neih Bik a si. Women director caah khan Naomi Sui Ngen Tial, Pastor Naomi Sui Ngen Tial, CNLD director caah khan Reverend Henry Cung Lian Uk, cun youth director caah khan Pastor David Van Ceu Lian khakha hamchungmi a van kan hmuh a van kan thenhmi a si. Macun khikhi BD an ti hna le kan atu kha cu hlan zong kan senior zong kha BD member a si tu tan zong ah khin kanmah chung kan pastor Reverend Dr. Chen Chum Hei, Reverend Joseph Ni Hre Bawi Hrin le Reverend Dr. Lal Cung Awi, Reverend Ni Len Thai Chen Hrang khi nomination committee pawl nih an van tarmi hna a si ti te kha mipi sinah tuten i nomination an tarmi hna kong he pehtlai tein theihter kan van duhmi hna a si. Khikhi layman in an van tarmi hna an si an min cu kan van rel ti la lo. Hi vialte hi biapi ngai in tuten ah a kan ceih khanpimi a si. Hihi mipi nih nan van theih awk a tlak ko rua ti ah khan ka van ruah caah khan tlawmpal te kan van share duhmi hna cu a si. Kan i nuam taktak kan senior hi Zinglei nazi pasarih le cheu ah inn tangah kan i tong la kan ti kan va ṭum ah khan cun breakfast khi rak ei cang kan hmu kho ti lo kan kal la kan ti ah khan cun midang motor ah khan kai tak te kan um le u ceu he hin zeitin hin si te hnga kan ti thlan ha kan cam hnga maw kan ti Zia tiah cun ai nuam tuk. A kir duh ti sual la lo ti ka kan phang. A zoh zong kha kan zoh bak lo eh. A kha si la. Ah kir na kir ti sual la lo ti kha kan ruat ngai. Naten lawi kan van i thawh ahcun motor ah khan rak ṭhu cang. Kan hna van ngam deuh. Chim duhmi cu kan i lawm, kan i nuam, kan pastor te hna zong an rian ṭuan ṭi hawi hna hi an van i ton ahhin an i nuam tuk timi te khi kan hmuh khawh tikah khin kan i lawm tuk. Hmailei zong Khrihfabu nih bantuk cawlcanghnak tete CBC USA cu kanmah chachat cio nih thazaang kan chuah i kanmah ta bak si ko caah khan thazaang chuah chin lengmang ko hna usih ti te kha van chim ta ka duh. A hlei in kan i lawmh khunmi cu Khrihfabu CBC USA lei nih tukmi tlamtling tein Pathian zaangfahnak a tho khotu kan simi le kan min te a kan tinh ning bantuk tein tu tiang a tho khotu kan simi hi kan vai i lawm khun. Kei hna ka voi khatnak a si nain kai lawm ngai ngai kha te kha kai lawm khunnak a si. Cute cu nai kong he nai he pehtlai in kan meeting kai mi te kan van share khawh mi hna si. Thawngthanhnak lei ah van kal ko si law kan hnu ah mino suhbu an phawtmi hna tete kha nu le pa lei in kan fale rianṭuan lomi tete phawtmi tete ruangah khan tlawmpal tete theihter kan van in duhmi hna cu kan fale hi Church school lei an van graduate hnu ahcun rian an ṭuan rih lo zongah an si khawh tawk tein mino cawlcanghnak ah khan van i tel ve ko hna seh law timi te saduhthahnak he khan mino a kan hruaitu nih khan an ruah caah khan lawmbawm te kha suhbu te kha an van phawtmi hna a si timi te kha van in thanh ta hna ka zut duh. Nu le pa zong nih a ruah zia va kan thiam ko u, an ti khawh tawk tete kha rak i tel ve ko hna seh timi saduhthahnak te he khan van phawtmi hna an si timi te kha van fianter ka duh. April thla ni 11 in ni 12 khi kan mino hna nih rawl ulhnak a ngei ṭhan ding an si. Khate zong kha mino zong chung zong an si sehlaw nu le pa zong nih rak theihpi hna u law kan mino hna zong minung tampi rawl ulhnak ah an i tel khawh nakhnga thazaang rak pe cio hna usih. Mino zong timhtuahnak biatak tein rak ngei ve u law ti ka hin a kan hruaitu le nih thawng a kan thanh hna. Hmaizarh thawhṭhan zing zong khi damte kan um ahcun kan nu bu thawhṭhan zing arkhuang pumhnak khi nu lei nih khan caan a kan hman piak te lai. Caan hmangtu kha khika lei in an van kan bawmh te lai le an van kan tar piak te lai. Khi tik zong ah khan minung tampi zingka Pathian thangṭhatnak caan kan hmannak khan i tel khawh kha rak zuam cio te hna usih law timi te kha hika hmun in sawm kan duhmi hna a si. A pathumnak ahcun tuchun i pangpar dawh te a kan hlutu a pechantu hi Pu Ceu Cin le Pi Van Sui Hlawn hna i an fapa Isak Dawt Bik Cem kum kua tlinnak a si. Isak zong Bawipa nih thluachuah seh, a lamthluan zong Bawipa nih daihnak he lamhruai sehlaw nu le pa lunglawmhtertu Khrihfabu chungkhar nih bochanmi si ko seh timi te kha lunglawmhnak he pehpar in van chim ta ka duhmi a si. Cu hlan ah kan tuah theng bal lomi tuchun zong tipil innak kan fale a ngei ding an si. Cu hlan ah cun a dang tein rak tuah tawn a si. Tipil in timi biapi tuk ah upa te le khuakhangtu hna nih kan ruah caah hin tutan hi cu zeiti si zong a pum dih te hin aho hmanh lawi loin kan fale tipil innak ah telpi ding in kan sawm hna. Pumh dih in tuah a si lai. Hika zawn ah hin special in kan pastor te nih a kan ṭhuai lai i lawi lo tein kan fale lawmhpinak le lawmhpinak ah khan telpi te hna usih law timi te kha hika zawn tein sawm kan duhmi hna a si. Mah vial hi kan thawng thanh khawh tawk a si. Tu ni ah a rak chuakmi nan dihlak cungah kan i lawm. Zarhkhat chung kan ṭuan ko hawlnak kan umkalnak cio Bawipa zong nih daihnak he lam kan hruai ṭhan seh law hmaizarh zong nuam tein Pathian thangṭhatnak ah rak chuak ṭhan ding kan sawm hna. Hi dih tein kan fale nih Palm Sunday a si bantukin Hosanna Hosanna ti an van au ṭhan lai i khakha kan lungthin kutka a kaupi in van ong hna usih law cuti ce cun kan Pathian thangṭhatnak kha kan van peh ṭhan hna lai timi te kha thawng kan thanh khawh tawk hna siseh law lunglawmhnak tampi ka ngei. Okay. Hmasabik ah Pathian min thangṭhat si ko seh. Ti bantukin Pathian nih damnak a kan pek i cu hlan ahcun kan fale lawng kha kan au le tukum cu tuni cu nu le pa zong kha Pathian ca Pathian sinah cun fale lawng te kan si ko caah khan a kan dawtnak Bawi Jesuh khamhtu kan ca i rak rat lio ah khan nihin ni te lawng hi thangṭhatnak a hmuh ti kha kan cawnpiakmi si. Cucaah cun thlacam bu te le lungthin tak tein rak kan aupi ve u ti kha kan in sawm hna. Nan zapi tein na kan dirpiak u law kan thok ko hna lai. Keimah nih khin hruaitu zawn khi ka van au la le mipi nih khan kan hnu khan mipi zawn khi nan van au ve te lai. Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu. Hosanna, Hosanna. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Pathian cu. Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu. Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, thluachuahnak pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Thluachuahnak hmu ko seh, thluachuahnak hmu ko seh. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Pathian cu thangṭhat si ko seh, thangṭhat si ko seh. Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu. Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, thluachuahnak pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Thluachuahnak hmu ko seh, thluachuahnak. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. A Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu. Hosanna, kan pu David pen kan pu David pennak a ra liomi cu. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Kan i lawm. Kan fale sin lawmhnak le Bawipa thangṭhatnak kan zapi te a thar kut biak than hna seh. Atu cu kan i kenmi kan chawva kan peknak caan si lai i tuchun caan ah cheuhra cheukhat na rak i put maw Bawipa nih ka ta a si rak ka pe u atiah a timi na tuah si i kutput lawmthawh nei ken maw nei lawmhnak Bawipa na pek timhmi a si. Kan Khrihfabu nih kan i timhmi atu nai a rak rami tete kan fale hna caah khi ka lei khi an i te tuk cun ka han kan sa lai tiah Khrihfabu nih a timhmi thawhbur tiah a tukmi te kha nei ken maw kan Bawipa hmai ah kan rat tikah kut lawng in ra hlah u a ti. Cheuhra cheukhat lawm thawh cu kan i ken ko lai nain Khrihfabu nih kan i tinhmi thawh ding thawh hna usih tiah kan timi kha na van i ken maw? Kan i ken khawh rih lo si ahcun ken khawh zong kha van i zuam cio hna usih. Hika kan nau le tete hla an cawn caan ah van i fellowship nak van i komhnak ding caah hmunhma um lo an paam tuk an vaivuan dih lai kan nau le caah inn lianpi cu a neimi cu kan lo nain a chungah hman awk taktak kha a remcang lo. Cucaah cun khika lei ah kan sak khawh ahcun hika kan nau le tete nih kei hin tampi cawlcanghnak an neih khawhnak hnga ding caah khan si caah khan tuchun caan ah kan thinlung kan ruahnak sersiam ṭhan hna usih law Khrihfabu nih kan i tinhmi kan hmuitinh kha a tlamtlin khawh nakhnga ding caah pumpak cio kan rian si timi te kha kan lungthin ah chia ṭhan hna usih ti kha sawm ka van i duh hna. Tu cu kan kholhpiaktu ding upa hna le solo kan sakpiaktu kha hmai van chuak ta law cathiang pakhat in ka van rel ta lai. Minung nih Pathian cu hlen awk a si hnga maw? Si hrimhrim hlah. Asinain nan hlen, nan cheuhra cheukhat le nan thawhlawm ah hin nan, nan ka deh a si lo maw? Nannih nih nan ka deh caah nan phun ning piin nan dihlak cungah chiatserhnak kha a um. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh, ka hneksak ngat u. Van innka kan hun piak hna le hun piak hna lo, thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le hnawh hna lo, zoh tuah ngat u, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Kan i pen kan peknak caan si ko lai. Chuah loin cun zeitindah midang mi chung ummi mithawng cu ka chuahpiak khawh hna hnga mu? Ka bawi nunnem na tete ṭha si hi a har ko mu thlarau thiang nang tel lo cu. Aw ka fan a sang hringhran dah ka thisa nun ral do hi a va har hringhran dah ka bawi nunnem ka thinlung le ruahnak thiang lo sualnak khualipi hi tei. hringhran dah ka Bawi nunnem. Na sunparnak langhtertu le na min thantertu ah kei cu ka si kho hrim lo Bawipa. Na min chiatertu le na ram mui chiatertu menmen ka rak si ko hi mu. Aw Thlarau Thiang ka sersiam ṭhan ko mu. Nun dawh le nun duh nung ngei ka duh. Siseh-law ka si kho hrim lo ee. Aw Thlarau Thianghlim nang tel lo cu ka thinlung nih cun a thei nain nun in ka langhter kho hrimhrim lo. Chung sifang in ka hrum ruangmang tawn e. Tisa ral do a har ko. Aw ka van a sang hringhran dah ka tisa nun ral do hi a va har hringhran dah ka bawi nun nem ka hmurka le lei dang ven sia ka thiam hrimhrim lo ee mi dang nun ram sung si lo kan nun ram mi chungah mission ṭuan ding rian ngan ka ngei. Aw Thlarau Thianghlim aw ka nun khuamui ceutertu si ka duh. Nun dawh le nun duh nung ngei ka duh. Siseh-law ka si kho hrim lo ee. Aw Thlarau Thianghlim nang tel lo cu ka thinlung nih cun a thei. mi chungkhar pakhat cio kan si khawh nakhnga zong nangmah nih kan thinlung chungah bia kan ruah ṭhan rih ko sawh. Tuzing caan ah Bawipa na biakinn thiang ṭamhnak ah na pulpit thiang ṭamhnak ah pangpar a rak hlutu hna innchungkhar khar zong an ca hrangah thlacam kan duh. Na fale nih maw Bawipa nangmah dawtnak thei bu tein maw Bawipa hi hnu hmailei caan ah na thluachuah rel zia an thiam i hi na pulpit thiang an ṭamhnak thawngin nangmah thluachuah an relnak tu a cang hram ko seh ti an ca hrangah thla kan cam. Bawipa kan chawva kan nunnak kan sining kan zeizong vialte nangmah kut thiang chungah thar ap ṭhan bu in Jesuh Khrih na min ah lunglawm in thla kan cam a nungmi kan Pathian. Amen. Kan zapi tein Baibal ca rel ding in dir hna usih. Tuni Baibal kan rel dingmi cu Salm 33 a tlangpi thangṭhatnak hla a si lai. Midang vialte hna Bawipa nih a tuahmi thil ruangah i lawm tuah u. Amah a nawl a zulmi vialte hna amah cu thangṭhat u. Ṭingṭang in Bawipa cu thangṭhat tuah u. Hri-hra ngeimi ṭingṭang in thangṭhat u. Hla thar in thangṭhat u. Taw ngaiin hri-hra ṭingṭang cu tum u law fakpi in hlasa u. Bawipa bia cu biatak an si. A ṭuanmi rian cu zumhawktlak an si dih. Bawipa nih dinnak le ṭhatnak cu a duh. Vawlei cu a fekmi a dawtnak in a khat. Bawipa nih a nawlbia in van khi a ser hna. Ni le thlapa le arfi khi bia in a ser hna. Rili vialte kha hmunkhat ah a pumh hna. A thukmi rilipi cu thil khonnak inn chungah a khumh hna. Vawlei vialte Bawipa cu ṭih tuah. Vawleicung mi vialte hna Bawipa cu ṭih tuah u. Bia a chim i vawlei cu a hung um. Nawl a pek i zeizong vialte a hung chuak. Miphun dang nih tuah an i timhmi kha Bawipa nih pakpalawng ah a canter i tling kho loin a umter hna. Sihmanhsehlaw amah khuakhanmi cu zungzal in a hmun i amah timhmi cu zungzal in a fek. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmhmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmhmi an si. Bawipa nih vancung khin a run kan zoh i minung vialte hi a kan hmuh dih. Uknak hmun khin a run kan zoh i vawleicung mi vialte hi a kan hmuh dih. Kan ruahnak vialte hi amah sermi an si dih i kan tuahmi vialte cu a hngalh dih. Siangpahrang nih a ral a tei hna cu ralkapbu ṭhawngmi a ngeih caah a si lo. Ralkap nih a ral a tei cu a thazaang a ṭhawn caah a si lo. Ral teinak caah raltuknak rang hi santlai lo. A nganmi an ṭhawnnak nih a khamh ko hna lo. Bawipa nih amah a ṭihmi cu a zohkhenh hna i a fekmi a dawtnak aa bochanmi cu him tein a umter hna. Thihnak chungin a khamh hna i mangṭam tlun caan ah a nunter hna. Bawipa cu kan i bochan. Amah cu a kan bawmtu le kan phaw a si. Amah thawngin kan lung aa lawm i a min thiang cu kan i bochan. Maw Bawipa, nangmah cu kan in bochan caah a fekmi na dawtnak cu ka sinah um ko seh. Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. thei. Kulchuknak kha i put in amah don awk ahcun mi tampi cu an kal. Bawipa cu thangṭhat, thangṭhat ko u, kan Bawipa min in a rami cu. Kan Bawipa Pathian nih thluachuahnak pe ko seh an ti. Sunparnak he a rami kan khamtu Pathian Fapa Bawi Jesuh, Bawi Jesuh thangṭhat u. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Maw Zion khuapi thinphang in um ti hlah, la note cit in na siangpahrang ra lio. Hosanna Pathian nih khamtu a kan pek Pathian min thangṭhat in an au. Bawipa cu thangṭhat ko u, kan Bawipa min in a rami cu. Kan Bawipa Pathian nih thluachuahnak pe ko seh an ti. Sunparnak he a rami kan khamtu Pathian Fapa Bawi Jesuh, Bawi Jesuh thangṭhat u. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna tiin a aumi hna nih cun an khamtu Bawi cu fiang tein an hngal lo caah vailam cungah that ko u tiin an hung au ṭhan. An Bawipa cu an hlawt. Bawipa cu thangṭhat, thangṭhat ko u. Kan Bawipa min in a rami cu. Kan Bawipa Pathian nih thluachuahnak pe ko seh an ti. Sunparnak he a rami kan khamtu Pathian Fapa Bawi Jesuh, Bawi Jesuh thangṭhat u. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Dawtnak he khatmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Kan ni ECBC Khrihfabu hna zong nihin ni caan ah ni thiang ni ah nangmah thangṭhat kho dingin ka pa minung tampi ka hmun ah na kan pumh khawmh ca kan i lawm um kan in thangṭhat ko. Tuzing caan i Bawipa nangmah thangṭhatnak i kan rat tikah pumpak pakhat cio nangmah nih kan thinlung chungah rian ṭuan law dawtu Pathian nangmah he kan i tlaih chinnak ah Bawipa a can i na thawngṭha kan theihmi siseh na bia kan theihmi le Bawipa na hla kan ngaihmi vialte hna hi Bawipa Pathian lamkaltu ṭha bik ah nangmah nih ser law pumpak pakhat cio kan kir lei ah cun lunglawmhnak he Bawipa kir khomi kan si cio khawh nakhnga kan thinlung chungah thar in rian ṭuan ko tiah thla kan cam. Dawtu Pathian kan nih ECBC Khrihfabu na kan dawt tuk nihin ni caan tiangah Bawipa Pathian kan i hrawihnak tete zong ah siseh nangmah nih na kan umpi i thluachuah tampi na kan pek. Bawipa Pathian chungkhar kip zong na kan dawt, na kan zaangfah i na thluachuah rel kho dingin caan na kan umpi ca kan i lawm tuk hringhran ko. Hmailei caan zong Bawipa nangmah umpi lamhruainak hi kan herh peng ko, kan kaltak sawh hlah kan umpi peng ko sawh. Dawtu Pathian Khrihfabu chungah hruaitu ṭha tampi zong na kan pek ca kan i lawm tuk hringhran. Hruaitu vialte hna zong kanmah le department kip cio nangmah nih na Thiang Thlarau kan umpi law nangmah nih na kan fialnak hmunhma cio Bawipa Pathian kanmah le kan rian cio te tlamtling tein a ṭuan khomi kan si hna i cuticun hi Khrihfabu ṭhanchonak caah nangmah nih pahrang na kan pekmi cio hmangin Bawipa a tlamtlin khomi kan si khawh nakhnga ca ka Pa nangmah lamhruai umpinak kan herh peng ko. Dawtu Pathian pastor ṭha na kan pek kan i lawm tuk hringhran. Kan pastor vialte hna siseh Bawipa Pathian an caah thla kan cam. Nihin ni tiang i Bawipa Pathian lam a kan hruainak cungah kan i lawm tuk. Hmailei caan zongah na bia in lamhruai ṭhan hna Bawipa Pathian hika member vialte caah thlarau in nangmah lei ah Bawipa Pathian kar kan hlanpi khotu le lam ṭha lam ding a kan hmuhsak khotu pastor an si khawh nakhnga ca zong Bawipa an caah thla kan cam. Damnak he lamhruai hna Bawipa Pathian nifatin an nunnak lungsau thinfualnak nangmah nih pe chin ko sawh hna tiah thla kan cam. An chungkhar cio zong taksa damnak pe hna, thlarau ah damnak pe hna law cuticun hi Khrihfabu Bawipa nangmah lei ah Bawipa Pathian tlamtling te kan hruai khotu an si zungzal khawh nakhnga ca zong Bawipa an caah thla kan cam a si. Dawtu Pathian member vialte hna zong nangmah nih na kan dawt i nifatin kan tuah kan ṭuan kan kawl hawlnak cio zongah tlamtlinnak he lam na kan hruai hna kan i lawm tuk ko. Kan rian cio zong nangmah nih ka Pa thlaw kan chuah law damnak he lam kan hruai law kan ṭuanmi rian cio zong fel te a ṭuan khomi kan si khawh nakhnga le kan pum pawcawmnak ca kan bil zong tlamtling tein ai pek peng kho ciomi kan si khawh nakhnga ca Bawipa nangmah nih lam kan hruai zungzal ko. Dawtu Pathian rian a tlai kho rih lomi kan member chungin minung tampi zong an um lai. Nangmah nih lam hruai ṭhan hna law anmah le an i tlakmi rian cio zong a rauh hlan te ah a hmu khomi zong an si khawh nakhnga ca zongah ka hmun tein thla kan cam a si. Dawtu Pathian kan Khrihfabu chungah nihin ni caan tiangah kan nu le te hna zong Bawipa Pathian tefa pomcawi kho in thluachuah tampi na kan pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Dawtu Pathian kan fale vialte hna zong nangmah nih umpi hna law a hme bik in a ngan bik tiangin nangmah duhning tein karhlangmi fanu fapa ṭha an si khawh nakhnga ca zong thla kan cam. Kan fale siangkai liomi vialte hna ca zongah thla kan cam ṭhan. Dawtu Pathian an siangkainak cio nangmah nih umpi hna law an cawnmi fimnak zong ka Pa nangmah nih telpi hna law thiam khawhnak theih khawhnak pe hna law nangmah nih na timhmi hna hmunhma zong tlamtling te a pha kho ciomi kan fanu kan fapa le te an si khawh nakhnga ca zongah thla kan cam a si. Dawtu Pathian tukum chung zongah kan Khrihfabu nih Bawipa Pathian building zong a thar zong sak zong kan i tim ṭhan. Nangmah nih lam kan hruai law kan upa te hna nih an khuakhan lairelnak nangmah nih thlawchuah hna law tlamtling tein si building zong a sa khomi a tlamtling khomi kan si khawh nakhnga ca zongah nangmah umpi lam hruainak kan herh ko. Dawtu Pathian kan ram ca zongah thla kan cam. Nihin ni kan dirhmun a theitu nangmah na si. Kan ca ṭhabik khuakhangtu nangmah hong selaw Bawipa Pathian kan ram zong nih luatnak zalonnak hi caan rau lo te kan hmuh khawh nakhnga ca zongah Bawipa Pathian kan ram ca zongah na sinah thla kan cam a si. Dawtu Pathian ECBC Khrihfabu nih cu hlan chungah kanmah le kan ti khawh tawk tein mission rian kan ṭuannak ca zong thla kan cam. Bible siang kan kaitermi hna si hna seh. Dawtu Pathian Kangkaw i mission kan thlahmi hna si hna seh, Mizoram lei kan thlahmi hna vialte ca zongah thla kan cam. Dawtu Pathian nangmah nih na chiahnak hmunhma hna cio ah Bawipa Pathian zumh awk tlak tein le nangmah bochan bu tein na rian a ṭuan khomi an si cio khawh nakhnga taksa in damnak pe hna, thlarau in damnak pe cio ko sawh hna tiah hika hmun te zong an thla kan campiak hna a si. Dawtu Pathian tuzing caan ah Bawipa Pathian na fanu nih hi ECBC Khrihfabu caah na hmai ah kun in thlaza ka camnak nangmah nih ka ngaihpiak law a ṭha bik in thlaw ka chuahpiak ko tiin Khamhtu Jesuh Khrih na min in thla ka cam Pa Pathian. Amen. 2026 Palm Sunday damte na kan phenhtertu le sunglawi taktak in a kan hmantertu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat in um ko seh. Zei hlan cem te ah kan van hrelh sualmi te hika hin lamhla in a kan pumhpi mi hna kan member hna zaangfah tein hika te hin na kan dirpiaknak ding kan sawm. Hika hin ka nu pumpum nu kha van kan dirpiak law a dang kan theih lo sualmi kan hrelh sualmi um ahcun a dang zong van kan dirpiak ve cun kan member a si lomi zong ka dangdang a kan pumhpiak a kan pumhpi mi nan um ahcun zaangfahnak tein nan ṭhutnak in van kan dirpiak ding kan sawm hna. Siseh hika hin ka nu pumpum nu lawng a si. Hika hin lunglawm thanuam taktak in kan don hika hin kan lawm tuk ti nak kan kut kan bengpi ta lai. Pathian nih hika hmun ah kan Khrihfabu ah lam an hruai bantukin na kir lei zongah na lam an tluanter ko seh ti kha hika hin thluachuah kan van hal piak. Tuzing caan ah Palm Sunday a si i keimah zong caan ka tin ve caah hin kai lawm tuk ti te kha van chim ka duh. Hika hin siachan siseh sa tluang nih caan van hmang hna selaw a sunglawi tuk ding a si nain hmaizarh cu khual a ngei ding an si kan si caah anmah zong nih caan hmang kho ding an si lo nain keimah zong Palm Sunday te ah thawngṭha chimnak caan ṭha hi kan a kan hruaitu hna nih nang ka serpiak ve caah kai lawm tuk ti te kha van chim ka duh. Pumh khawh in caan zong a ngei rih ding kan si caah thawngṭha chimnak ah kan kal colh ko hna lai. Tuzing caan ah thawngṭha kai thimmi cu Palm Sunday poah kan rel zungzalmi thawngṭha chimtu nih kan chim zungzalmi Bible ca kha kai thim ṭhan. Gospel dihlak ah hin Palm Sunday Jesuh Khrih Jerusalem i a luhnak hi ṭial dih a si nain keimah nih ka van a thimnak Bible ca cu Johan dal 12 cang 12 in cang 15 nak zawn te kha a si. Johan dal 12 cang 12 cang 15 nak te kha tu zing caan ah i ruah ding in kan sawm hna. Bible ai kenmi kan um ahcun kau ding zong kan van sawm hna. Keimah nih ka van rel lai. Johan dal 12 cang 12 in cang 15 tiang. A thaizing ah cun Lanhtak Puai ca i a rami tampi nih khan Jesuh cu Jerusalem khua ah a ra lai ti kha an theih. Cucaah kuhchuk hnah kha an i put i amah don awkah khan an kal i Pathian cu thangṭhat ko u. Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko, pe ko seh. Pathian nih Israel siangpahrang cu thluachuah pe ko seh tiah an au. Cathiang nih Zion khuapi na thinphang hlah. Na siangpahrang cu a ra lio, la cungah i cit in a ra lio tiah a rak ti bantuk te khan Jesuh nih cun la kha a hun i cit. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzing caan i cathiang kai thimmi hi phun nih tein chim ka duh. Cu phun nih cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih a sining le a sinak Jerusalem i a luhning le vawlei i kan khamhtu ding i a ratnak le Jerusalem khuapi i sunparnak a luhnak kha phunkhat in chim ka duh i a pahnihnak cu zeitindah mipi nih an don timi te kha Jesuh Khrih le mipi ti tein tuzing caan ah hin thawngṭha chim ding in kai timhmi cu a si. Jesuh Khrih hi Jerusalem ah sunparnak he la fate cit in a lut ti cu kan chim zungzal i kan theih dihmi a si. Nain Pathian nih a fapa Jesuh Khrih a van thlah tikah hin vawlei i a van rat tikah hin tinhmi ngei tein sullam ngei tein a van a thlahmi si ti zong cu kan hngalh dihmi a si i Jerusalem i sunparnak i a luh tikah hin sunlawihnak in a luh tikah hin Jerusalem ah Jesuh Khrih sunpar hmuh dingah a kelmi a si tiah kan ruah lo ding kha a biapi tukmi a si. Amah Jesuh Khrih Jerusalem ah ka va kal lai i sunparnak ka hmu lai i thangṭhatnak conglawmhnak an ka pek lai timi tinhnak he khan Jesuh Khrih nih a kal a kalmi a si hrimhrim lo. Jesuh Khrih nih vawleicung i kum 30 rian a ṭuan tikah hin Kum 30 ti tikah kum 30 le kum thum a nun lio i kum thum chung rian a ṭuan lio a tuahmi vialte hna hi Pathian plan ning tlintertu ding le Pathian sunparnak ca ding lawng te ah an si. Cun a tuah tikah hin amah duh ning in zei thil hmanh a tuah lo i a tuahmi vialte hi pa duhnak lawng tein a si. Amah duhnak pa duhnak tel loin amah duhnak tein a tuahmi thil pakhat hmanh a um lo timi hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Filipi dal nih cang riatnak ah cun tin a ti. Paul nih Jesuh Khrih nun cu tin Cathiang nih a kan cawnpiak. Mi toi ah ai dor i nawlngeihnak lam kha thih tiangin a zulh vailam cung thihnak kha Jesuh Khrih a chuahka in a thih tiang ah hin nawlngeihnak in a nung ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi kha si. Vailam cung zong i a thihnak kha nawlngeihnak Pathian plan ning tlinter dingah a thi ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Amah Jesuh Khrih hrimhrim nih Johan dal nga caang 30 a chimmi cu keimah nih ka duhmi kha si loin a ka thlahtu nih a duhmi kha a ka thlahtu nih a duhmi kha tuah kaa zuam caah ka biakhiahnak cu a hmaanmi a si. Keimah duhnak si loin a ka thlahtu duhnak kha kai zuam caah ka tuahmi hi a hmaanmi a si ti kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak. Cucaah cun minung zong Jesuh Khrih a kan khamh i Khrihfa zumtu kan si tikah hin Pathian duhnak kan tuah. Pathian duhnak kan tlinter paohpaoh ah hin kan tuahmi vialte hi a hmaanmi thil an si. Pathian duhnak kan tuah tikah hin kan tuahmi hi a hmaan. Pathian duhnak kan ruah tikah hin kan ruahmi a hmaan. Kanmah duhnak si loin Pathian duhnak in kan nun tikah kan nunning a hmaan, kan tuahmi a hmaan, kan ruahmi a hmaan i kan hruai ning a hmaan i kan biaceih ning zong a hmaan. Zeicah ti si ahcun kannih cu zumtu kan si caah a si. Kan tuahmi kha vawlei mi nih cun a pelh a hmaan a kan ti lai nain Cathiang ning in Pathian duhnak kan tuah ahcun cucu cu Pathian nih kan tuahmi a hmaan, a ṭha, a dik tiah a kan timi cu kan si. Cucaah cun Jesuh Khrih hrimhrim zong hi a nun lio caan ah hin amah sunparnak caah si loin Pathian plan ning tlinter dingah Pathian tinhmi tlinter dingah a ra ti hi kan a fian a biapi taktak mi si. Cucaah cun mizaw a damter tikah hin amah sunparnak caah si lo. Mizaw a damter tikah hin Pathian tinhmi a tlinnak caah a si. Mithi thawhter a si tikah hin Jesuh Khrih sunparnak va hmuhnak caah si loin Pathian tinhmi, Pathian nih a plan piakmi a nunnak in tlinter a sinak kha mithi thawhternak in a langhter. Khuaruahhar a tuahmi vialte hna hi Pathian plan ning chungah a ummi lawngte Pathian nih a tinhpiakmi a rian a ṭuanmi lawngte an si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih Pathian plan ning Pathian nih tuah seh timi a tlinter tikah hin Pathian nih sunparnak a co zungzal. Kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Cucu a biapi taktakmi si. Minung nih Pathian duhnak kan tuah tikah Pathian nih a kan tinhpiakmi a kan tinhpiakmi cu Bible ah khan kan hmuh zungzalmi kha si. Cu Pathian nih a kan chimhmi kan tuah tikah hin Pathian sunparnak a lang i kanmah duh ning in kan cawlcangh tikah hin minung sunparnak a lang. Kanmah duh minung sunparnak a lang ahcun Pathian nih a kan tuahpiak ning in a kan duhpiak ning a kan timhpiak ning kan nung lo tinak kha a si. Zeicah ti si ahcun Pathian plan ning in kan kal i Pathian duhnak kan tuah paohpaoh ahcun Pathian sunparnak a lang zungzal. Cucaah cun zumtu kannih hna zong nih in Pathian nih a kan auh tikah rian khinhmi kan si tikah hin Pathian duhnak a tuahmi kan si i Pathian sunparnak kan langhter hi a biapi a biapi tuk zungzalmi a si. Kanmah duhnak tlinternak caah si hrimhrim lo. Pathian nih a kan auh tikah, zumtu kan si tikah, Pathian rian kan ṭuan tikah kanmah sunparnak caah si lo i kanmah ṭhatnak, thangṭhatnak hmuhnak caah a si lo. Pathian duhnak tlinter awkah amah sunparnak caah kannih vialte hna zong hi Khrihfa zumtu kan si ti hi Jesuh Khrih nun tein van chim ka duhmi si. Cucaah cun kannih zumtu vialte nih hin kan tuah dingmi cu Pathian duhnak, Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi ti kha a kawl i a tuah zungzal dingmi cu kan si. Cucaah cun Zei ruangah dah hi ka chim ti si ahcun Jesuh Khrih nih Jerusalem i a luh tik zongah hin Pathian plan ning tlinter awk ca le Pathian sunparnak caah a si. Amah pumpak thangṭhat kawlnak, sunparnak kawlnak caah a si hrimhrim lo ti te hi van chim ka duhmi cu a si. Cucaah cun Jesuh Khrih Jerusalem a luh tikah hin la ai cit tikah hin sunparnak a co ko, sunparnak a hmu ko natein amah an thangṭhat tikah khan Pathian nih sunparnak a co tiah khan kan hmuhmi cu a si. Cucaah cun a biapi tukmi cu minung a pakhatnak ah ka chimmi ah a biapi tukmi cu minung kan nunnak ah hin kanmah duhnak tlinternak kanmah miaknak ṭhatnak kawlnak caah si loin Pathian sunparnak caah a nung zungzal ding kan si. Jesuh Khrih nih cucu Jesuh Khrih nunnak in a kan cawnpiakmi a si ti te kha a pakhatnak ah van chim ka duhmi cu a si. Le Jesuh Khrih nih mipi zeitindah an hmuh timi te kha a pahnihnak ah van chim ṭhan ka duh. Jesuh Khrih Jerusalem i a luh tikah hin mipi hna nih an ruahchannak a lian taktak. Jesuh Khrih sinin an ruahchanmi an duhnak a lian taktak i cucaah cun Israel siangpahrang Jesuh Khrih Messiah Jerusalem ah a lut lai ti an theih tikah hin mipi hna nih Khat lurh in Jerusalem in an rak hngah i Jesuh Khrih kha sunparnak pek dingah le thangṭhat dingah conglawmh dingah khan mipi vialte hna Jerusalem ah an khawm ti kha kan hmuhmi cu a si. Zeicah ti si ahcun Israel tuanbia kan theih a biapi tuk. Israel mi hna hi zeitindah an um ti si ahcun Syria nih a lak BC 721 hrawng i chaklei pennak a lak thlanglei pennak BC 500 nu le i a van lak hnu ah hin anmah tein a uk loin miphun dang hna nih uk zungzalmi an si i an pen zungzalmi an sinak hi kan hngalh dingah a biapi tuk. Zeicah ti si ahcun Zeicah ti si ahcun cu bantukin midang pennak chungah sau tuk an um cang tikah hin Cathiang nih a rak kamhmi hna Messiah siangpahrang nannih an chanhchuahtu ding hna zungzal an uktu ding hna kan pek hna lai timi an hngahnak hi a sau taktak. Cucaah cun kum 7 kum 6 hrawng sau tuk midang pennak siangpahrang midang pennak chung i an um tikah hin a donghnak le Jesuh Khrih chan hrawng le bang ahcun politic khel hmanh hi an huam tuk ti lo. An lung a dong cang. Mipi an hruai ning zong kha biakinn zong ah cawnpiak ning zong a man ti lo, kan kal ning zong a man ti lo an ti. A cheu cu phu khat hna cu ramtang deuh ah um in Pathian pennak a ngakmi hna an um. A cheu cu Roman Rom pennak tangah um in Rom cozah he i ṭuai in daihnak a sermi phu zong an um i cu lio ah cun phung ai tlaih taktak i Pathian thiang thlarau Pathian mah thlarau ca i ruat lem loin phung ai tlaih taktak i a cawlcang taktakmi Farasi zong kha an um ve. Cu lio ah cun Jilat an timi hna phu pakhat an um ve i cucu mi phu, phu tlawmte an si i cu lawnglawng nih cun Roman pennak tangah kan um awk a si lo. Rom pennak tangah kannih cu zumtu kan si caah zum lotu pennak tangah kan um awk a si lo timi kha annih nih cun an tlaih i Rom cozah pi he biatak tein an doh. Tax zong an pe duh lo. Annih nih cun Rom pennak tangah kan um awk a si lo. A nungmi kan Pathian a a kan autu le a kan kotu kan Pathian a nungmi Pathian pennak chungah kan um ding a si ti kha mi phu tlawmte lawnglawng nih an tlaih i Roman cozah Rom cozah pi hi an rak doh. Cu ka chim duhmi cu zei ruangah a si ti si ahcun Jew mi hna zong hi Israel mi hna zong hi kum 700 kum 600 hrawnghrang midang zumlotu hna pennak tang an um tikah hin an lung a dong taktak cang. An ruahchannak hi a dih bak cang. Rom a ṭhawng tukmi cu zeitik hmanh ah kan tei kho ti lai lo i a ra laimi siangpahrang kan ngahchanmi Messiah lawnglawng nih hin a kan teipiak lai ti kha ruahchannak an ngeihmi cu a si. Cucaah cun Jesuh Khrih vawlei a van rat tikah mithi a thawhter hna, mizaw a damter hna, a zengmi zong a damter hna, khuaruahhar thil tampi a van tuah tikah hin micheu nih cun an zum lo nain micheu nih cun e Messiah Pathian nih a kan thlahpiakmi a si ko lai timi lunghrinhnak micheu nih cun an ngeih. Cu lawng si loin Jerusalem ah a ra lai i tu citin sunparnak he a rak lut ti an theih tikah cun e Roman pennak chungin a kan chuahtu kan ngah zungzalmi sau tuk kum sau tuk kan ngahmi Israel mi hna kan siangpahrang pei a rat cang hi Israel mi hna a kan chanchuah ding pei a rat cang hi timi an theih tikah cun Israel cu tuai curin Jerusalem cu mipi hna khat in lam ah an chok i tu zingka kan fale te nih an aumi a kan aupimi Hosanna Hosanna Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh ti a kan aupimi Israel khua a naumi cu a si. Ka van rel ta lai, ka van rel ṭhan ta lai. Caang hlei thumnak ka relmi caang hlei thumnak te ah khan thin a ti. Pathian cu thangṭhat ko u. Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Pathian nih Israel siangpahrang cu thluachuah pe ko seh tiah an au. Bawipa cu thangṭhat ko u timi te hi a pakhatnak te ah van fianter ta ka duh. Kan Lai caah cun Bawipa, Bawipa min cu thangṭhat Bawipa cu thangṭhat ko u tiah a kan lehpiak tikah hin cadang kan zoh a si ahcun Hosanna, Hosanna, Hosanna tiin ca, ca dang ahcun ai ṭial i kan nih tu nih kan cun Bawipa cu thangṭhat ko ti khan a kan lehpiak. Bawipa thangṭhatnak cu a si natein Hosanna timi cu Greek hrimhrim zongah Hosanna ti a si. Hosanna timi cu Greek holh a si i cu a ratnak cu khuazei in dah a si ti si ahcun Jasha, Hebrew holh in Jasha ti si i save, deliver, khamh, chanchuah ti kha a si. Anna timi cu Hebrew, Hebrew holh a si ṭhan i Hebrew holh in a rami si ṭhan i bek, nawl khi a si. Zaangfah nawl khi a si. Le cu caah cun Hosanna ti i Greek nih Hebrew holh pahnih fonh in Greek nih Hosanna a ti tikah hin I beg you to save. Kan khamh ko tiah kan nawl ti khi a si. Hosanna kan ti tikah Bawipa cu thangṭhat si ko seh ti kha a si ve ko nain a chim duh taktakmi cu Jew mi siangpahrang Israel mi siangpahrang na rat cang caah hin kan na nawl ko kan khamh ko cang Roman pennak chungin kan chuahpi ko cang ti kha an chim duh taktakmi cu a si. Kan na nawl ko kan khamh ko ti kha a si. Kan chanchuah please deliver us kan chanchuah ko cang ti kha an chim duh taktakmi mipi nih a nau hnawhmi cu a si. Cucaah cun a kan chanchuahtu Jew mi hna siangpahrang, Israel mi hna siangpahrang, Pathian nih a kan khamhmi Messiah hi a si ko tiin an ruah tikah cun Kan khamh ko ti au lawng si loin Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Pathian nih Israel siangpahrang cu thluachuahnak pe ko seh tiah an au. Zeicahtiah Israel mi siangpahrang bantuk khan an hmuh an ruah caah khan a si. Cucaah cun kan khamh ko ti lawng hmanh khi si loin thluachuahnak an pek. Bawipa min in thluachuahnak an pek. Bawipa min kha mipi hna nih cun an thangṭhat. Hi Bible ca kan van relmi Hosana kan tinak zawn te ka Hebrew holh in ṭialmi Salm 118 ah kan hmuhmi mipi hna nih an aumi kha a si. Cu mipi hna nih an naumi Salm 118 caang 20 le caang nga, caang 20 le caang ruk ah kan hmuhmi cu kan khamh tuah, maw Bawipa kan khamh tuah. Bawipa thluachuahnak kan pe ko. Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuahnak a pek hna timi Salm 118 kha lak in mipi hna nih Jesuh Khrih kha Cathiang in an rak donnak ca Bible ca kha a si. Le cu caah cun mipi hna nih hin Jesuh an hmuh ning hi a biapi tuk. Jesuh an hmuh ning hi a biapi tuk. Zeicah ti si ahcun Israel mi hna Roman pennak chungin chuah dingin a ra rua, vawlei cung pennak in a ra rua tiah an ruah caah khan atu bantukin thangṭhatnak an pek. Thangṭhatnak an pekmi cu a hmaan ko. Israel mi hna siangpahrang Messiah a si cu a si bakmi Pathian nih a bia a kamh ning te nain Pathian plan ning tlinter awkah Pathian nih a van thlahmi cu a si ko na tein a poimi tu cu Jesuh Khrih an hmuh ning an a palhmi tu kha a piahtanami cu a si. Zeicah ti si ahcun Messiah an don tikah hin vawlei pennak chungin a kan chuahtu Rom pennak chungin a kan chuah lai tiah an ruah caah hin vailamtahnak cungin tah dingin Jesuh Khrih an tlaih tikah cun e kan rak aumi Jerusalem khuapi chung i thangṭhatnak kan pekmi cu kan i pelh cikcek hete. A hmaan lo hi teh. Kan siangpahrang kan ti dingmi siangpahrang a si dingmi cu Rom nih pe an tlaih cang i an thah cang lai hi. Cucaah cun kan i pelh. Cathiang ah cun kan hmu lo na tein an ti caah Jesuh Khrih kha vailam an tah tikah mi vialte nih an zamtak dih. Ahohmanh dirpitu nei lo. A zultu lila zong 12 zong kha an nalok a chong cang i an confuse cang. An lung aa tuai cang. Jesuh Khrih nih ka tho ṭhan lai ti cu a chimh ko hna nain a zultu lila zong minung sinak in an khuaruah a har i a zultu lila zong nih an zamtak. Zei ruangah dah Israel siangpahrang Bawipa min in a rami cu Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh, thangṭhat si ko seh tiah an aumi atu ni i an aumi cu a ra laimi nikhat ni i an tlaih tikah zei ruangah dah ahohmanh chantu a neih lo? Ahohmanh nih dah an zuan hnawh lo i Israel mi hna kan siangpahrang tiah vainam siseh minung sinak zong in ahohmanh nih dirhonh an timh lo. Zeicah ti si ahcun Jesuh Khrih an hmuh ning ai pelh caah a si. Zeicah ti si ahcun Jesuh Khrih cu vawleipi atu a rawk dingmi temporary a dong dingmi vawleipi uktu ding ah ra loin Pathian nih a sermi hna minung kannih vialte hna uktu ding le pentu dingah a ra ti kha an theih lo caah a si. Annih nih an ruahmi cu vawlei pennak a rawk dingmi mi vawleipi ah hin a pen lai ti khan an ruah. Natein Jesuh Khrih cu a rat tikah mi vawlei a rawk dingmi pennak si loin kanmah kan nunnak chung i pen dingah a rami a si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cun vawlei caan dongh tikah zungzal in a kan uk te lai, a kan pen te lai nain hi vawlei a rawk khomi ah hin cun thlarau in penmi kan si dingmi kha Israel mi hna nih an rak a fiang hrimhrim lo. Bible ca an rel tik zongah a kan pek lai ti cu hngalh nain zeitindah a kan pen te lai ti zong an a fiang lo. Roman pennak chung tu in chuah ding ah khan an ruah caah khan Israel Jerusalem khuapi i tumna put in Hosanna Hosanna Bawipa kan khamh tuah Bawipa kan luatter tuah thangṭhatnak mu ko thluachuahnak mu ko ti a naumi cu Lanhtak puai lai i Jesuh Khrih an tlaih tikah ahohmanh nih an zuan hnawh lo ahohmanh nih an zul ngam ti lo. A zawmi hna, a damter hna thawng a theimi hna, a thi mithi man a thawhter tiah a theimi hna Jerusalem i Jesuh don ah a rami pawl hna cu an tlau dih cang. Minung kan nunnak ah a biapi tukmi cu kan hmuh ning hi a si. Kan hmuh ning kan i pelh bak ahcun kan phichuak zong a donghnak zong kan i pelh zungzal. Jesuh Khrih kan hmuh ning a hmaan ahcun kan kal ning zong a hmaan i Jesuh Khrih Pathian kan hmuh ning zong si lo lawng zong si loin kanmah kan nunnak hrim zongah midang kan hmuh ning zongah kan hmuh ning a hmaan lo ahcun kan pelh zungzal i a donghnak pisuak hi a ṭha bal lomi thil a si. Cucaah cun kan hmuh ning hi a biapi tuk. Jesuh Khrih kan cohlan ning zong a biapi tuk i Pathian Jesuh Khrih kan hmuh ning zong hi minung kan nunnak zumtu kan nunnak ah hin a biapi taktakmi a si. Jesuh Khrih cu na dam tik lawng i damnak ah na ruah ahcun na dam tik lawng ah khan na zawt tik lawng ah khan Jesuh Khrih na fuh panh lai. Jesuh Khrih cu harsa tuk in um lio caan lawng ah khan an chanhchuahtu dingah na rel ahcun Jesuh Khrih cu na harsat caan lawng ah khan na fuh ko lai. Natein Jesuh Khrih cu a zungzal in sunparnak a co caan zongah siseh, vailam cung i khenhchih in a um lio zongah ka siangpahrang a si ti kan cohlan ahcun a zungzal in Jesuh Khrih cu a kan uktu siangpahrang ah cohlan zungzal a si. Jew mi hna nih Israel mi hna nih Jesuh Khrih an cohlan tikah Jerusalem sunparnak i a luh lio caan lawng an cohlan i vailam cung a thih tikah an cohlan lo caah tuni tiang Israel mi hna cu zumtu an cang rih lo. Tlawmpal taktak te lawng an cang. Jerusalem ah thangṭhatnak a pemi hna, Pathian sunlawihnak a pemi hna, Jesuh Khrih a dongmi hna, tum hna i a dongmi hna miphun hi Israel miphun an si. Pathian thangṭhatnak an pek an conglawmh ko natein vailam cung an an khenh tikah cun siangpahrang ah an cohlang ti lo. An nunnak an cohlan lo tikah tuni tiang mi tampi Israel mi hna nih Jesuh Khrih an cohlan khawh lonak a si. Zumtu kan nunnak zong ah kan nih cio zong Jesuh Khrih hi zeitik caan paoh ah kan zawt caan zongah siseh, kan derthawm caan zongah siseh, kan ṭhawn caan zongah siseh, kan kan cah caan zongah siseh, kan sifah caan zongah siseh, kan rum caan zongah siseh, phiangthlar siangpahrang a kan khamhtu ah kan ruah ahcun cucu kan nunnak caah a biapi tukmi Jesuh Khrih kan hmuh ning cu a si. Jesuh Khrih kan hmuh ning hi a biapi tuk. Pumpak midang kan hmuh ning hna zong a biapi tuk. Kan hmuh ning a hmaan lo ahcun kan re a thei tuk Khrihfa sinak zongah. Cathiang kan hmuh ning a hmaan lo ahcun Khrihfa kan sinak zongah kan re a thei tuk. Cucaah cun Jesuh Khrih hi mizeidah a si? A zungzal in vawlei cung zongah Thiang Thlarau in a kan pentu, a kan khamhtu siangpahrang a si i a ra laimi caan zongah a zungzal in a kan khamhtu ding, a kan pentu ding siangpahrang a si ti kha kan theih biapi tukmi a si. Tuzing caan ah ka chimmi cu Jesuh Khrih a nunnak le mipi nih Jesuh Khrih a hmuh ning kha a si. Jesuh Khrih vawlei i a rat tikah vailam cung thihnak in a ratnak a thih tik zongah siseh, a thawh ṭhan tik zongah siseh, mithi a thawhter zongah siseh, mizaw hna a damter tik zongah A zengmi hna a damter tik hna zongah khuaruahhar a tuahmi vialte Pathian timhpiakmi planning chungin a kal i a tuahmi a si. Cu vialte a tlin tikah cun vancung ah Pa sinah khan a kal ṭhan. Kannih vialte zong vawlei kan um tikah hin Pathian nih timhpiakmi a kan nei. Kan theih zungzal minung vialte kan dihlak in Pathian sunparnak caah sermi kan si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun kan tuahmi vialte ah hin Jesuh Khrih Pathian nih a kan auh tikah a rianṭuantu dingah a kan auh tikah hin kan tuahmi vialte hi Pathian duhnak a si ding a si i cu Pathian duhnak kan tuahmi nih cun Pathian sunparnak kha a pek awk a si. Cucaah cun kanmah duhnak tlinter awkah vawlei ah hin a nungmi kan si lo. Kanmah chungkhar pumpak diremhnak Khrihfabu pumpak diremhnak caah hin vawlei ah a nungmi kan si lo i Pathian duhnak tlintertu dingah a nungmi kan si. Cu Pathian duhnak kan tuah lawnglawng ahcun Pathian nih sunparnak a co i kanmah minung duhnak in kan nun poah ahcun kanmah diriamhnak ca lawnglawng ah khan a si tawn. Cucaah cun Pathian duhnak tlinter hna si law pumpak kan nunnak cio ah Pathian sunparnak lang ko seh. Cu lawng si loin Jesuh Khrih kan hmuh ning zong hi hme tuk in kan hmuh ahcun na harsat caan tikah Jesuh Khrih hlawt a fawi tuk. Muihnak a thukmi chung i saupi na um tikah Jesuh Khrih kha kaltak a fawi tuk. Jesuh Khrih kan biakmi Pathian hi sunparnak a co zongah a liannganmi Pathian a si i vailam cung an khenh zongah thihnak in a tho ṭhanmi Pathian a si. Ai thleng bal lomi Pathian kan bia i cu Pathian cu zungzal nifate kan nunnak ah a kan uk zungzalmi a si. Cu bantuk hmuhnak cu kan nunnak ah a biapi tukmi a si. Kan rianṭuannak ah kan philh lo a hau. Innchung kan umnak zongah kan philh lo a hau i biakinn chung zongah kan philh lo a hau. Cucaah cun kan nunnak ah hin Jesuh Khrih hmuhning Cathiang nih a kan cawnpiakmi a hmaan ningin nung hna si law a lianngan tukmi siangpahrang Jesuh Khrih a ra laimi thawhṭhan ni kan lawmh dingmi Jesuh Khrih a thawhṭhannak kan lawmh dingmi hi kan nunnak ah bawi bik si ko seh lam a kan hruaitu siangpahrang si ko seh ti hi tuzing caan ah thazaang pek kan duhmi hna seh kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Sile kan donghnak lei kan phan cang caan kan hman piaktu vialte cung lawmhnak tampi kan nei. Tuni cu sunglawi chinchin kan thinlung cio ah um lai ti khi ka ruah. Tu di in an van thanh bantuk khan hika program a di in ka hin tipil innak program um dingmi te khan Pathian lungthlitum a tlin ni a tlin nak si hi hi mu cu hlan te khan kan senior pastor hi ka ti tawn a sunglawi tukmi hi zing ah nanmah te lawng nan ti le ka lung ṭha lo kan fale hrim nih hin kan tuah ve mi hi hmu hna selaw an lungthin ah ṭha tuk hnga ka rek ti tawn i atu cu an van hmuh tikah a si khawh ik pak le caan kan neih ko ah khan cun tang hna usih law tha pe hna usih law kan fale te zong kan lak khawh hna cun kan um hna seh law an mit hrim in hmu hna seh law an sasama te nih an cawnpiakmi le an chimh tawnmi an hmuh tawnmi YouTube an hmuh tawnmi kha kan chat nih kan tuah ve timi kha an mit an hna nih a van theih ti khan an ca khan miaknak tampi ka um lai ti kha ka van in sawm chin chin ta duh hna nak si lawmnak tampi kan nei hmaizarh chung zongah Kannih hika hmunkhat te ah Pathian a thangṭhat ṭi le um ṭimi nih kan tlangtar cu Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam mu tiah hika bantuk si te bantuk te khan remind i tuah cio hna sih. Cucu kan zapi tein kan dir lai i thla kan sa lai donghnak khan sia chan thluachuah peknak kan caan kan donghter te hna lai. Maw Bawi Jesuh ka thlarau. Kannih vialte zungzal tlaulan ding a kan siang lo i a fapa ngeihchun in a kan kawl ṭhantu kan Pa Pathian i a dawtnak kannih vialte khamhnak kan hmuh khawhnak hnga caah a nunnak a kan petu Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau umpinak hnangam daihnak lam hmuhsaknak cu tuzan lei Bawipa tlang thiang ah ra in Pathian a thangṭhatmi kannih vialte cungah atu le zungzal dong ti loin hmun caam cin ko seh.